Omogavana oyio ore korwa igoro iga omogavana omonyene, okay, abe ng'a nere omotwe, nere ogochakia, nere ogochi bwatoka chibesa echi gochia. Manya ng'a ba MCA mbari kobwata besa koboko. Naki kiagera ase chipost chia omweshimiwa Wachira okorora Facebook, post ende yonsi okorora ya amagenderero eyatacheti omogavana, egoteba ng'aki, mbuya mono gavana ase okoenekia ng'a amagenderero aya achire. Bas, agwo mbuya gwachire, tete go- gokonya ande sana. Karakera, onye ecounty nere ororo, abarai ba eserekari barageire mono, ase eng'encho ya okorara kwa omwamisi bwa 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 omogavana, otari gokea nyamira. Onye ecounty nere ororo, aye nobekwa ng'una kwabusa, corruption ere, aye nobekwa ng'a nase gete ore ase chikompiuta okona komatega kende giasoka moino gie erisiti, aye nobekwa ng'a nengori okogenda kwanya kong'usa paara, onye ase nare officials b'eserekari bagendererete koragera buya, bagotake advantage ya okorara kwa omogavana Nyamira County. Tete nkoene keri iga.